Muslim naman siguro, and then, kanang ato man guys, nag-prepare dyan niyo para, kanang amoy pasyon mo ba, kanang, sige, kanang kata siya sa section na creative daw me. Creative daw me, so mga dapat hindi pa rin kamutan, ang mag-ipakita ng bayo para at least pa ma-close ka na mo, mo nga, kanang creative, kanang kabaw sa niyo dahil, and then, kanang, marakuan sa, kanang parakuan sa samis, kanang para dilisan ka ba sa kwento mo pa. Mau pa, kanang siya, and so we're so very happy na na-appreciate yung tuloy mo effort na nag-practice. Kung kung ilang mga hours mo nag-practice na kasakay, thankful kay Miss Kay, na-appreciate tuloy mo ako. Next, ako na. So, all lagi at first, katutuno, bad impression. Pero, sa nagkadagan ang mga adlaw, it taught us the saying, do not judge the book by its cover. Looks can be deceiving, you're right. Sometimes, may mo pananaw sa usa ka tao, but deep inside that person is nice. I-compare ti ka ni Teacher Alex. But that comparison made you better than him. Because, as in, i-discuss pa lang nimo, kasi before you enter that door, about kung nag-andaw na ka. As in, lugat na kayo, kumudyulihan ay ang ilang mga diskusyon. Sige sila tingol nga. Sa kuya, minsan, ito project, ito assignment, kapuya gitaw, naka-research, wala pa yung resources sa ila. Pero, I remember na naingat ko nila nga. Di mang good, kanang, it is a training for us. In college, kaanap ko sila nga. The bigger world of our academic life is college. May ma-enhance me dapat dere kaysa adto kami masugod. But despite of all the words, ilang ipamingon, the bad and the good, the one word that we can say in behalf of all future students would like to say a very much thank you sa tanan, as in sa tanang happiness, sa tanang chips, nga daghan kayo, sa generosity, and imo jud kitagad og kanang money aside from grades. That was kanang kuan. Dili biya na siya common to some SC teachers. Kay some SC teachers tudlo ra. So, again, thank you for everything. Pila ka weeks ko ni? 6 ikaw, ilang message. You take the stage. Ay, ako na. Akala lang. Gentleman.